Taimi ma le Tua Man o lenei foi aso Gafua. Ia, faamalo atu alii le soifua lua vaa seelua lenei taeao fou. Faamanuia ma le afioga ia Onasa. Soifua manuia. Soifua manuia. Susuga Tavai, faapea foi ia Janine, ia soifua manuia Ogasa. Ia, malo. Soifua manuia Samoa le atunuu pele, ia pakipaki foi ma popo le alofa ma le agalelei o Iesu, tatou aulia mai lenei aso fou i le manuia. Malo. Malo Tavai, malo le uso. Malo, malo. O vae koa ni ngā ua mai ka penga ni mo le taeao ni a. O le tuki loa. Spanga sa o ka kore la fa. O le ai whakaleke kia. Ia. Mai te te kaunga mai sauni. Ia, ia, okay. O le ua mai, o le ua mai. Ngā mai le weekend Tavai. A le weekend. Maku sa i luga o le malae. Ua iloa foi e kakau lava fai mea e tatau ona fai o le savalivali i luga o le malae, o le exercise ala ngā foi. Ia nga foi lea Aso Sa, loku, toagai. Ia uma foi lea o le weekend ia toe sauni foi toe tui o fekau o le. Beautiful. Lea lava tatou i ai i lenei taeao. Ia, fai se tala, nga mai le lua weekend. Ah, mai le weekend. Seki a le weekend. Ke le whaangai mea nga kupu ia ia. Ala. Ah, lelei ia. O pisi masangi ia Tavai. Ia, sa asiasi foi i ngai aiga. Ngai. Ia, ngai foi ia taimi na maua ai le mafutaga ma nisi foi o alo o le atunuu, nisi o uo masani foi na matou aoga faatasi. Ia, o lea la sa i i i le World Sevens aoga. Oh yes, Pakuranga, Pakuranga, Pakuranga lea na fai. Ia, manaia, manaia, maua ai le avanoa. Ia. Malo. Ae se, leai se mea faaletonu, leai mea uma. Ia. Aua ne i ai se mea faaletonu, o lea o le a tatou aga atu mo le Kerisimasi. Ah, la, e le o koe Aua ne i ai se mea faaletonu. Aua ne i ai se mea faaletonu faamolemole. Aua ne i ai se mea faifekau. Ia, tausi ma le filemu. Tausi le filemu. Tausi ma le filemu. O le alofa le mea sili tamai. O le tasi lea o feau taua na afio mai ai le pepe o le Kerisimasi. Yes. Ina ia maua e tatou uma o le pepe o le filemu. Filemu, That's right. malie. So, amio filemu mai o le amio paa mai tatou ma ula A pisa man next door neighbor, ia Filemu, filemu. Faalo i ai. Tausi le filemu. Filemu pei o le lupe motu. Le sala. Tausi le filemu, sao le tavai. Tausi le filemu. Lelei, ia, le atunuu ma le faafofoga mai e tolu afaina ia matou rounds. Ou te faamoemoe ia usu le matou pese ua tele ni matou meaalofa o le Kerisimasi e maua i le tatou pese. Ah, Pule, ia, sek. Okay, lelei, so, Pule lea. yeah, ladies and gentlemen, this is round number one. Ua faatonina ia au e Tuilaepa malia saunoa. Ua tatau ona amata le tatou polokalame. Round one. E tusa la e faatogu sao mai tatou Samoa a. Faatogu sao o Samoa lea faatogu mai tatou. Okay, manaia lelei ia. One. E agoloa mai mo ni taaloga i le faaiuga o le vaiaso pe i ai. E le i maua se avanoa o gasa. Ia. Ae ou te iloa ai foi taaloga sa i ai o gasa. Ia, ia, ia. Ae, ia, o lea sa fai au ma masui. Ia. Ia, o lea na ou alu atu i taaloga ia sa fai i le Sevens. Sole ai. Ah, taaloga, ioe, lalolagi, taaloga shopping a le lalolagi lea na fai. Aoga, aoga. Ioe, aoga. Aoga. Under 18. Yes. Lea la na fai i Pakuranga. Yes. Le Olympic. Ia. Matautia sole. Matautia. Ia e moi o lea sa le manuia ia aua kengi a kākou. Ia. Aua tama. Ah. So sampingi ma New Zealand. E le kele a se piko sole. Sole. Ioe. Ah, manaia. Sampingi. Manaia. Manaia. Ae o le mea la piko sili ona ou fiafia ai le faakaavalega o le taaloga foi lea kengi. Ah. Ia, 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 ia. Ia ma kaulia ia ua, ua ese ia metokia a foi lea faiaoga ua i ai. Ah. Ae ou tilotilo la i le taaloga. Ia. Ua kiki nei le polo ua alu moa mai le isi itu. Ia ua le valaau la le coach e foi lele e foi lele se tulaga. Ae pau lava le tala a le coach, ou te manao i le polo le la. Ou te manao, aumai lau polo. Ioe, foi ua manaia foi lele. Ia, mea foi lele i tulaga foi ia e lui, e le luitau ai le tamaitiiti alu. Aumai lau polo, ai ou te manao i le polo le la. Manaia, manaia. Kami atu ma le isi itu, pue, pue, pue. Maua le polo. Tusa la a o kiki i luga o le polo o le manaoga o le faiaoga, ia maua le polo. Aua ne, aua ne i le maua. E lavea le lavea le tamaitiiti pe a le maua. Ma le isi mea fai mai, aua ne i pau i lalo le polo. Po o le a le mea tupu, aua ne i pau i lalo le polo. Sapo i luga o le ea le polo. Sapo. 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 Taofi faalelei. Taofi faalelei. E a le ituaiga mea la lena o la e, o la e togi le line out, ia le valaau i tua mai, e togi le line out mai. Oso faalele mo se tatou tight head. Ioe. Mai ia fai maua le polo. Oso fale mo se kako tight head. A lea e kongi le polo o le o le Ia. Ia, o mea kupu. Ma ia la so. Ma ia la le sa o le malae. E ke la e kasi le ka longa a le tatou tama Samoa. Ua le igoa le tatou au o le under 18. Tama Samoa, ma le teine Samoa. Ia, ia. E kasi la le ka longa o le pool, pool game nga ngua makamaka ai. Ku sa la nga li le auga la ko ka alo a o faapea ku ai nga ka la whakaimi se i ola uri se i feula le whaiaoga ka Ia. Sole, a vai la ka ka la whakaimi o kiri kilo ko le alo le lima le whaiaoga. Ku ku ola la ku kama ka. E au au laku le siku, o laku ai o malagoa si au o a si kama le tua tamala mai le la fanga le o foi o Savai. Ia o laku ma kalagoa a lala ku mai le au ngai kengi o a lala e kalagoa le coach a. Le o kelo le kamalo. O fai tatu le mea ke alu. Poe lalo. Para, fatu mea ko anga mai kolengi. Anga mai kolengi. Para. Ia ngale vaai ma ka mea ko mai ia ia ko ngale lei au ko. Alo va lei. Alo va kausala. Ai a la. Io, a mea sili ia faafetai le Atua. Ua makuai, ua maua le ia me me e le o le taaloga tavai. Ia au ia e le o le taaloga. Ia ua maua le avanoa e mafai ai ona omai nei tamaiti i fafo. A, ia ua o le tele lava o mea e mafai ona tilotilo ai, o le tele foi lena o lota malamalama. A. Yes. Metotia Yes. a. Ioe. O le mea la na ou fiafia i le taaloga lea ou te faamatala nei i le alu o le, o le, o le faatonuga i le faiaoga o ana tama. O atu loa le afa mulimuli, ae, e le i leva ae lili. Faapea mai la le mea lea e manaia tele mo le mo le feula o taliga. O le sese la o le mea lea sa oo i ai ua ua fai ua fai ua uma le taaloga. Ia ae toe i ai ia. Lelei lava le aoai. Ia pei la tulaga, pei na pau lena o taaloga na maua le avanoa. Ia. So mo le faafofoga mai la le atunuu na misi tatou e le i maua le siampini o le kalikā. A, leaga lea sa final tatou i le kalikā. A, Final, final. Ia, ae le i manuia la le au a tama teine. A, oi teine Samoa. Teine Samoa. A, le tama Samoa la, final ma Niu Sila i le, le ipu autu. Ia, pau au malosi tele au Niu Sila. A. Ai se mea o i ai. Le se mea o i ai. Au kala atunuu o lakou nei o kakou kaea. You today, me tomorrow. Yes. Ia, leaga ou te iloa po o lua silafia, ua sola Argentina ma le siampini o le soka. Sole. Sole. A, piki nei le kaeao, e amata nei le malu o le kaeao, a la e tau faaiuiu le kalo. E pau anga le kaka o kau popole o le o Messi. Nga, nga. A, wai le piku Samoa kaka. Messi o. Messi, ia, Sa'o la. Kaka nga o kau popole ia. Ia sa'o a lea ua malo ia. Sa'o a la. Ngo kau masalo sa'o ai le piko Samoa Le piko Samoa Messi la. O ia le Messi uma i mea uma. Messi luma Messi. Ala Messi e male. Ia la ua Messi ma matou ma falagi. Ua le malo matou le. Ia, nga la la peking fai a falangi li. Oki ka au nasa. Male, male ka au malo le au famuiga. Oki le au ka au. Ko oso foi la. Ko oso. Au a le lama le lile o Messi. Nga, Messi ke o mai lo. Ke vai e Messi pa o mai ke New Zealand wa no. Messi le au silafia mai lo Samoa. Samoa. E sau loa kuli a famuiga e alu e o e o le driving range ka au ka au ka. Ia ua le Messi e sau mai Savaii. Ai ma koi fa. Fanga masini mai mai le le blowholes. Ia ala. Fa ko le vave solo ka bona ku o Messi. Ai fai le kua kama ngai ikanga. Sa ola. Ala. Mea ngai blowholes a. Nga blowholes. Messi Messi tanga. Mea fanga ka ka lo ka ka pe ia blowholes. Ko ngai nga ai. Ka ma lo ma le palegi o vai o le ka ma lo. Pa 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 kua la ku le polo ko o le pou sole a. Sa kala sko inga sole. O vai o ka ka pe se vai kaofi. Kaofi ko na peng sik. Pe se vai kaofi. Ka vai vai ska cooperate pe sa Messi la usa pinga Argentina. Kau kau a. Kau ko mai maka ko fua maka. Ia lelei o le matou taamolosaga muamua lena e ma le matou taamolosaga lua. Ladies and gentlemen, this is round number 2. Ua faatonuina ia ua la uli malie toa. Ua tatau ona amata le round two, round two. Round two. Mea le le ka kupo kala me whakongu mo mai Samoa. Samoa uma lea. E maka ke big screen le sa uma ia. O le mo ke ro uma ko. Ko le manga ia ka kupo kala me kau ke whai por kala me kunge a whakongu mai Samoa. Samoa. Ngalo ai se si community events o le whainga o le vaiaso pe. Ia sa mai e mauasa. Sa mai le whawhaiponga. Mau ai ngala wa ngoi ngai io. Ioe. Sa sa sisi le whawhaiponga uasa. Ngā lo ka mo'o mo'o ko koe whia whai poi. Ia la ko e kasi ia. Ngā la. Whamue ngā e alofa, aua koe e ngā seng whai poiponga. Ia, o le mea le Mā ngai ia e malingi ia whai mo kole. Ia, ngā la. Ai maka ukia ese foi le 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 māngaia ma le ese o le faiga o le whawhaiponga. Ah. Ia ua e o le a foi o le sa i ai matua o le o le teine whaipoipo. Ia. Ia ae e le o le tamā la po tinā na nga foaia le Ia, ia. O le cousin. Ah, maka Cousin. Sole. O whatu sole. Ah. Ora me ua ese ngi koe ngā mea. Whai mai a ka mai ki mai different John. Different John. Kau ia. Oh, okay. Io, ia ke ua ulo mule mule ifo e sa ua awhainga ia ao ka mama se tina. Oh, okay. Yeah. Ia sa ola. Ara ngā reinga le, ia, ai vaku le fios kase ne alu e. All right, all right, okay. Ai mangai, mangai ke le le whamoemoe. Yeah. Okay. Ia wa pe o mea ngia whai poiponga ia o le māngaia o le loku. Ia ma le kamafakanga o mea ka wanga. Ah, ka o le sele la ku loku af ka mau ai o ka me whaire. Ia, e le aru sa'o o le whare. Aru sa'o le whaire. Ai ka wa le ola le anga o ka kale. O le whai ka foi o se whapea. Ah, e whai milinga ma le whare sa. Milinga whai mele whai le ai. Ah, e po ia mua mua mele i mea. Ah, la. E o kiri kiri o le. Ia. Ko whai after winga i ko. Ua misa mea ai. Misa mea. Pe sini wa oi lo ni skai mo ka whai le ia le kia. Ioe. A ko ai ave le me whai pele. Io wa. Ka whai kau ia ka ka koi. Koi me. Ah, ola i faf. Ia. Okay, lelei so ona i vaega na o le community sa faatasi ai le polokalame. Ae la ma le matou round mulimuli lea la fai faamolemole gaosi loa le makou pese. Ladies and gentlemen, this is round number 3. Ua whaatonu nei au e whia me Naomi. Ua tatau ona whaauma le tātou Ua kakau faauma le polokalame. Gotta finish. Round 3. Kākou usikai i le palemia. Aua ne kākou le usikai, a kākou le usikai nei e leai se kākou meaalofa i le Kirisimasi e maua. Kau mo usikai. Ia, ia, lelei. Ia, o lea ua tatou aga atu mo le Kirisimasi, faaiuga o lenei vaiaso, ia, ia o nai tuualalo foi ma nai fautuaga a le tatou polokalame mo le atunuu. Ia, o le a foi o, sa maua le avanoa sa ou alu ai i le ekalesia ma o le New Life. Ia. New Life, oh, ia. O tau. Ia, oh, okay. Ia. A makou o foi la e foi e asiasi ma support foi se tasi foi o mafine po o uo foi ia i maua ma si ou toalua. Ia, ia. Manaia la le message, ah, message o le aso. E le gata la i le aso, ae mo le Kerisimasi. Ia, ia. Fai mai le susuga o le faafeagaiga. E lua vaiaso ia la le la le fai se lotu. Oh. Io, la le fai se lotu, malolo. Malolo. Ae alu le tagata, alu e asi lau aiga. Oh, ia. So e alu e asiasi lau aiga. Manaia sole. Ia, po o ai ni tagata e te le i, foi lele, te le i alu e vaai, alu e vaai. Ma le mea pito sili, Ia, ia. Fai mai, a faapea e i ai se tagata o la e leaga le lua va. Oh, Alu e faalelei. Oh, alu e faatoese. Tusa pe ke iloa o oe na sa alu e faatoese. Manaia. Tuai manaia. Ah, e a sau Sole. Sau silafia i le tulaga lea tavai. Lelei ki O le o le lotu lava lena. O le a leai ni lotu lua vaiaso. A lea la alu e e e e kau atu le feau taua mai le pepe o le Kirisimasi. Yes. Ai, o le lotu lava lena. Lena, ai sa. O le lauga lelei foi lena mo le Kirisimasi latou a. Lena. Ai, sole. Ae pau lava la ua u tau popole i se isi itu. Ia, ia, ia. E lelei la le siaki muamua e aua ke te alu ala fai paki. Ia. E hore le ai ke ua ingi me tupu. Ia, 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 E le ala alu e faalelei o la e malamalama. O la e ke laku o la e malamalama. Ia, ia, ia. A laku a ko numera. O le ai la e oki la. Ia, ia, e le, a, o ia. Tusa ke fai feau le le aso sa o vili atu faamolemole se fai le loko sa. Laga. Kusa ka kule faifeau e alu e Ai ai mo mo langa mea mamae. Maua langa pule masani. Oi poto poto masani. Maua langa poto masani. Ia lelei le atunuu ona i fautuaga lena mo le Kerisimasi. Yes, yes. Polokalame taimi. Alu malamalama. Alu malamalama. Alu malamalama. Alu malamalama, alu ma Iesu. Go with Jesus. Ia, manuia lau alu, manuia lau alu. Ma ia koe foi mai ma le malamalama. Tapuai atu, tapuai atu. A kele logo mai ala i kiki. Auai, auai, auai. O matou rounds na e tolu ai ma le matou pese ma le matou faamoemoe. Ia uma ifo lenei pese, ua maua ni matou meaalofa. Tai lava. Meaalofa Kerisimasi. Tai le alofa, tai le alofa. Kai lava, ia, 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 ia. Amatamea mai olua, amatamea mai olua. Yo. Fale ula e. Fale ula e o mai a. O mai a. O mai tātou o. Sei tātou. Sei tātou faalogo. I upu. I upu o le malo. O ua tau faalogo. Fale ula e. Ula e o mai a. O mai a. A mai tātou o. Sei tātou. Sei tātou faalogo. I upu. I upu o le malo. O ua tau faalogo. Auē. Tafia miti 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 sauai tipolo Samoa e la tafavaelena e le o le tino a o le agaga o le agaga fai e tumau o le tagavai lena o le atumau le manuia mo Samoa e te pisaloa e te pisaloa pisaloa ma Santa Claus. Hey, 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 hey. Love you, I'm July. Love you, Samoa. Manuia le Kerisimasi le uso. Thank you, sir. Thank you, Yes. sir. Faitauina le potopoto pe mai a whaafeafeaga ma le Yandel Sisters. Samoa.